Amigos, continuamos conversando con el doctor José Deschamps con un tema de mucha importancia por todas las consecuencias que trae, de lo cual vamos a conversar más adelante. Pero hay algo, Deschamps, para uno poder salir y poder entrar a otra fase. Hay personas que se pasan su noche completa durmiendo y tú no los escuchas. No los escuchas. Hay otras personas que desde que cerraron los ojos arrancan y eso es una locomotora. Una fiesta de ruido. Hay una escala que mida esto para que las personas puedan comprender. Lo que pasa es que nosotros como médicos, el ronquido no es tan importante. Básicamente lo que nosotros más nos interesa medir es la higiene del sueño, es la arquitectura del sueño. Higiene del sueño. Cuando ese ronquido se traduce en que tú no puedas respirar adecuadamente y tú no puedas oxigenarte adecuadamente, entonces eso como médico nos preocupa. Entonces, no es tanto, la gente le preocupa el ruido, pero realmente a nosotros como médicos nos preocupa la consecuencia de tú estar en un estrés químico con poca posibilidad de oxigenarte adecuadamente. Pero lo que hay detrás del ronquido, desde el punto de vista, exacto, entonces desde el punto de vista clínico, desde el punto de vista médico, esa preocupación para ti como otorrinolaringólogo, ¿en qué momento se genera? Cuando el paciente te dice que ocurre qué cosas. Bueno, normalmente el paciente que ronca no va a la consulta. No va, el roncador no va. Lo llevan. Hay un ultimátum en la casa. Dice, esto es hasta hoy. Esto es hasta hoy. O vas al doctor o hasta aquí llegamos. No, yo te llevo. Nadie que ronca va solo. Eso es un buen punto. Lo llevan de una mano. Entonces, ok, ya rompimos el hielo, entonces vamos a determinar ahora si ese paciente es un roncador sano o es un enfermo que ronca. Entonces, el ronquido per se no es una enfermedad. Per se no. Per se no. Ahora, es un síntoma. Es un síntoma, es un tipo que no deja descansar, le produce una enfermedad a la pareja, ¿entiendes? Porque no la deja descansar. En algunos casos. En algunos casos, si se duermen al mismo tiempo. Es un síntoma en el mismo, es lo que ha dicho Deschamps. Exacto, es un síntoma. Es como la tos, es como la fiebre, ahora, eso es lo que es ronquido. Lo llevaron, ¿verdad? Lo llevaron donde el doctor Deschamps, y entonces, ¿en qué momento el doctor Deschamps identifica que ese ronquido es un problema de salud? Que no es un síntoma y ya, sino que es un problema de salud. Bueno, hay factores que nos orientan acerca de que hay un problema. Cuando tú roncas, es porque existe una obstrucción en la vía aérea. Hay un problema en el conducto de la respiración. Ese es un problema. Entonces, trae como consecuencia dos cosas. Varias, pero vamos a irnos por dos caminos para no complicarnos con toda la gema del infinito. Sí. Hay una disminución de oxígeno y hay un estrés químico en tu cuerpo. Ese estrés químico se traduce en adrenalina. Y la adrenalina causa que los vasos sanguíneos tuyos disminuyan de diámetro, se pongan más pequeños. Sí. Y como nos enseñaron en secundaria que presión es fuerza sobre superficie, si disminuye la superficie, entonces aumenta la presión. Entonces, en ese interrogatorio uno va buscando como detective qué cosas pudieran estar pasando. Si nos dicen que el paciente es hipertenso, entonces ya uno va pensando, bueno, esa hipertensión puede ser originada por la disminución del diámetro de los vasos sanguíneos, lo que nosotros los médicos llamamos vasoconstricción. Sí. Si el paciente orina con más frecuencia en las noches, porque ese estrés ocasiona que se produzca una sustancia en el riñón que es el péptido atrial natriurético, que hace que usted orine más. Orine más, sí. Tú sabes. Cuando las personas tienen
dificultad, estamos hablando de los hombres, de levantarse con su compañero al mismo tiempo. O sea que hay un problema de erección, de saracismo viril. Sí. O sea que la naturaleza se cayó. No, se cayó, que está demongada. Que está demongada. Que está zarazo en la mañana. Entonces hay muchas cosas que uno va viendo, que te van diciendo, hay un problema. Sabes que también esa sustancia, la adrenalina, causa estrés y causa aumentos de la glicemia. O sea, también vamos viendo el azúcar, vamos viendo la presión. Entonces hay un problema metabólico que se genera a partir de ese trastorno ventilatorio. Los ronquidos no son, por eso hablamos de ronquidos y es importante, porque los ronquidos no son inocentes. O sea, hay personas que sí, su único problema es social, pero hay que determinar si la persona que ronca está teniendo problemas por roncar. Por roncar. Vamos a ver qué dice la gente. Muy buenos días, Cátedra Médica, doctor José de Chance. Hablamos de ronquidos. Sí, bueno, qué importante está eso. Adelante. Entonces, doctor, yo tenía una sobrinita que, joven, una muchacha, 20 y pico de años, que yo lógicamente la quiero muchísimo, y sufría a la vez, porque oiga, como dice la joven de ahorita, a una esquina, doctor, se oía esa muchacha. Y yo sufría porque dije, pero va a tener problemas con su esposo. Entonces, aquí viene la pregunta. Doctor, entonces el que ronca puede tener consecuencias, ¿verdad? Pero entonces no tiene cura, entonces ahí la dejo. Vamos a ver, ¿qué dice la gente? Vamos a comentarle ahora, de Cham. Sí, buenas. Muy buen programa. Gracias. ¿Hay algo que con mi esposo, que él ronca duro? Anoche estaba roncando muy duro, llegó muy cansado y roncaba muy duro. Uh-huh. Pero cuando yo le toco, por ejemplo, y él se pone de lado, ya no ronca más. Eso uh-huh. Tiene que ver con eso, o sea, la posición para dormir, porque él solamente ronca boca arriba. Me he fijado en eso, que si está boca arriba, siempre va a roncar, pero de lado no ronca. Excelente. Muy buenas, Cátedra Médica. Excelente programa, doctor. Gracias. Una pregunta. ¿La persona que ronca tiene que dormir con la boca abierta o no necesariamente? Vamos a ver, ¿el roncador lo hace con la boca abierta o no necesariamente? 809-682-9850, línea internacional 833-380-0062. Vamos a ver con ese bloque de... Tenemos 3 preguntas importantes. ¿El ronquido tiene cura? Esa es una pregunta. Esa es una pregunta. Sí. Entonces, todo tratamiento va ligado al diagnóstico. Si tú haces un mal diagnóstico, vas a tener un mal tratamiento. Sí, va a tener un mal resultado. Si haces un diagnóstico a medias, tú lo que vas a dar es un tratamiento a medias. Ahora, si haces un diagnóstico completo, vas a tener un tratamiento completo. Ok, entonces la respuesta ahí está clara. Hay que ver si se tienen todos los detalles. Uh-huh. Tú puedes manejar todas las aristas del problema. A veces queda una enfermedad residual. Los seres humanos, por nuestra bajeza humana, siempre queremos el 100. No nos conformamos con el 99. Nosotros queremos el 100. Ahora bien, si tú tienes un conjunto, una constelación de enfermedad y tú logras mejorar la condición de salud de un 50 a un 90, con una saturación de oxígeno por encima de 90, no lograste el 100. Eso es muy bueno. No lograste el 100, pero pasaste magna cum laude. Eso es muy bueno. Entonces, lo más importante es tener un diagnóstico certero de lo que está pasando. Individualizar, o sea, no existe aquí la pomada ideal o la inyección ideal. Existe el manejo, que te dejes guiar de un especialista y que sepa no lo que está pasando en el mundo, no lo que está pasando en tu paciente. Porque existe la enfermedad, pero en la mayoría de los casos el tema es del enfermo. Hay una persona en línea, escúchame, de Chan. Ok, lo que pasa es que nos quedan 2. Sí, no hay problema. Y buenas. Sí, buenos días. Excelente programa. Yo quiero preguntarle a la doctora, porque yo soy un roncador, yo ronco hasta abajo del agua, yo creo. El doctor de Champs. Doctor de Champs.
Por eso la radio y yo no somos amigos. Sí. Ok. Yo ronco, creo que hasta debajo del agua, y pues tengo una condición que pues muchas veces estoy durmiendo y yo mismo me escucho yo mismo roncando. Yo quisiera saber si otros roncadores tienen esa misma condición o si es algo aislado. Doctor. Es un caso interesante Usted ronca y se escucha, dice él. Vamos a ver, doctor. Bien, entonces, con respecto a la llamada de que el esposo roncaba cuando está boca arriba y no cuando está de lado. Esa persona, por la historia, su paladar tiene mucho que ver con su ronquido. Entonces, evidentemente, cuando él se pone de lado, el paladar se acomoda. ¿Qué es el paladar? El paladar es donde cuelga la úvula. La campanita. La campanita. Ok, eso se llama paladar. Paladar. ¿Y qué le pasa a ese paladar de esta persona que... Cuando se acuesta boca arriba, se echa hacia atrás. Entonces cierra. Entonces tapa como si fuera una válvula la vía de la garganta. Exacto. Entonces cuando se pone de lado, mejora. Exactamente. Entonces en ese caso habría que valorarlo y ver cómo está ese paladar para dar una solución. En cuanto a la boca, todo el mundo que ronca tiende a dormir con la boca abierta. ¿Por qué? Porque al tener un problema en la vía aérea, de manera inconsciente, aumenta él trata de, porque nadie se va a dejar matar, ni siquiera el cerebro. Entonces, de alguna manera, el cerebro tiene que respirar y trata de usar esa vía alterna. Que por esa situación los niños tienen problemas, porque los niños, al tener un cerebro inmaduro, no pueden respirar, no pueden ser respiradores orales solamente. Entonces, todo el problema y las cosas que vemos en los niños. Entonces, nos queda otra pregunta. ¿Podemos tomar esta llamada? El que se oye cuando ronca. Es el que se oye. Sí, buenas. Nos falta esa. Sí. ¿Cómo están, doctores? Muy bien, muy bien. Adelante. Eusebio Basilio de este lado. Hola, Basilio. Estoy 100% de acuerdo con el doctor o la doctora, creo que es, que con que el que ronca, yo ronco muchísimo, a veces hasta despierto, y que el que ronca tiene que dormir con la boca abierta. Obviamente yo duermo a boca arriba, no puedo dormir ni de lado ni a boca abajo. ¿Y por qué? Si duermo a boca abajo me siento que me estoy ahogando, porque al tener la boca abierta, obviamente uno babea. Sí. Igualmente de lado tú sientes como que te estás asfixiando. Obviamente yo, como me siento cómodo, tengo que tener una almohada detrás y la boca arriba. Así puedo dormir más bien. ¿Usted es obeso? ¿Usted es gordo? Bueno, ahora mismo entiendo que tengo un par de libritas, o no ahora mismo, un par de años. Sí. Eso creo que es un asunto de que tengo que sacrificar el tiempo para ejercicio. Aparte de unos estudios que me hice, que supuestamente tengo el tabique de la nariz torcido, la glándula de las amíndolas muy grande. O sea, tengo que hacer un proceso para operarme esa situación. Excelente. Bueno, tenemos varias preguntas que quedan pendientes. Nos vamos a una pausa y cuando regresemos el doctor José de Champs, otorrinolaringólogo en Cátedra Médica, hablando de ronquidos. Cátedra Médica, porque la salud merece respeto. Continuamos en Cátedra Médica. Hoy es jueves 23 de diciembre. Son las 11:21 de la mañana. Hablamos con el doctor José de Champs. El doctor José de Champs es otorrinolaringólogo y línea de contacto con nuestro estudio es 809-682-9850, 809-682-9850 y línea internacional 833-380-0062. Vamos a la última pregunta que teníamos pendiente era que el paciente decía que se oía cuando roncaba. ¿Eso es posible, doctor? Eso es muy posible. O sea, las personas, todos los plazos se cumplen y todas las deudas se pagan. Entonces, cuando tu cuerpo tiene una deuda de sueño, tú tienes una cantidad de dióxido de carbono que te da un sueño extremo, lo que nosotros llamamos narcolepsia. Entonces, esas personas en una fase 2 de sueño, de la que habíamos explicado, de la escalerita del sueño, pueden roncar, porque tienen una deuda enorme. Desde que el cuerpo dice, puedes dormir, se despiertan ellos mismos con su ronquido. Se desmorona. Ahora, de Champs,
una persona puede morir roncando. Te lo digo porque, o te lo pregunto, porque hay personas, yo soy una de esas personas, que el ronquido es tan fuerte que me quedo sin respirar. Y veo que a muchos compañeros míos, por lo que cuentan su esposa, le pasan lo mismo. Que a veces se desesperan, que a veces dicen, déjame despertar porque se me murió, se me está muriendo. ¿El ronquido puede matar? El ronquido puede matar por lo que produce. ¿Qué produce? Ahora, que algo que se pueda morir en un episodio de ronquidos, eso es probable, pero no tan frecuente. ¿Por qué? Porque cuando los niveles de oxígeno disminuyen a un nivel en la sangre, ¿el cerebro qué hace? El cerebro despierta a ese individuo. Y ese es el problema del paciente roncador, que no tiene un sueño reparador. O sea, nunca llega a la fase final de la escalerita donde uno debe descansar, sino que se mantiene en un sueño superficial. Y cuando va a profundizar, disminuye el oxígeno y el cerebro le dice, ¡ey, no te duermas! Yo prefiero estar vivo y despierto. ¡Fup! Y le echa para atrás. Se devuelve. Entonces, ¿está relacionado con la apnea, con la falta de respirar? ¿No hay un síndrome de la apnea obstructiva del sueño? Ese es el término que nosotros los otorrinos utilizamos, síndrome de apnea obstructiva del sueño. ¿Y qué pasa? ¿Y eso qué es? Para que la gente pueda entender. Es el conjunto de enfermedades que ocasiona que la vía aérea se cierre. Para hacerlo coloquialmente. Sí. Síndrome de apnea obstructiva del sueño. Y se origina por dos causas principales. ¿Qué son? La primera causa, en un 20%, porque el cerebro pierde la capacidad de mantener el tubo abierto. A eso le llamamos causas centrales de apnea obstructiva del sueño. Y la segunda causa, que es el 80%, es la mayor de los casos, porque existe una obstrucción o un problema en el paso del aire de los diferentes conductos. Y eso le llamamos apnea obstructiva periférica. Doctor, usted mencionaba que el ronquido tendrá cura de acuerdo al tratamiento que se le dé, y ese tratamiento se va a dar de acuerdo al diagnóstico. Entonces, si yo soy roncadora y me llevara a una consulta, ¿cuál es el procedimiento que sigue el especialista? ¿Cuáles son los estudios que manda para determinar cuál es la causa de ese ronquido y que tenga un tratamiento efectivo que me ayude a curar esa Yo creo que hay varias personas en línea y esa pregunta que tú estás haciendo, Liz, diagnóstico. ¿Cómo se diagnostica el paciente con ronquidos? Bien. Hay diferentes aspectos que uno necesita. Para saber si el paciente está enfermo o no, basta solamente con hacerle una batería de análisis y tomarle la presión. Y tomarle la frecuencia cardíaca y hacerle un pletisnograma y ver cómo está la salud arterial de ese paciente. ¿Hacerle un? Pletisnograma, o sea, ver cómo está la elasticidad capilar. O sea que el paciente roncador se somete, el otorrinolaringólogo lo somete, ya cuando ve que es un paciente enfermo, lo somete a pruebas de laboratorio. Lo que pasa es que el problema de los ronquidos y la apnea obstructiva del sueño es que las personas normales desconocen mucho de esta condición. Y mientras más tú explicas, más preguntas se generan y más preguntas se generan. O sea, no es tan fácil. Nuestra primera etapa es saber si el paciente es enfermo o no es enfermo. Exacto. Si una persona determinar qué hay detrás de ese ronquido. Lo que está detrás del ronquido. Ahora bien, después de eso hay muchas preguntas extras. O sea, ¿cuán grave es esa condición? Esa pregunta se contesta con un estudio que se llama polisomnografía. Polisomnografía. ¿Y eso consiste? Poli, muchos, somno, sueño y grafía, descripción. Básicamente es la descripción de todos los eventos vitales durante 8 horas de sueño. Entonces, con ese estudio sabemos el nivel de gravedad. Entonces, se va a un laboratorio de sueño, el paciente se acuesta con unos sensores y duerme 8 horas. Durante esas 8 horas se registra frecuencia cardíaca,
electroencefalograma, movimientos de piernas, etcétera, etcétera, etcétera. O sea, la polisomnografía se realiza bajo un esquema de 8 horas de sueño. Ajá. Entonces, pero ese esquema debe ser un esquema 8 horas de sueño natural, o a mí me pusieron un somnífero. No debe ser natural. Natural. Okay. Sí, para ver cuál es el comportamiento del paciente. Se va a un laboratorio de sueño que simula un hotel, o sea, para que tú no veas que es una clínica. O sea, es como si fuera un hotel, se te colocan los sensores y tú duermes. Y ahí se te miden todos los parámetros vitales. Entonces luego, una persona entrenada y capacitada, cada parámetro lo examina durante las 8 horas completas. O sea, es un estudio, trabajo. Es un trabajo. Pero fíjate que ese estudio tan laborioso y tan largo solamente te da una respuesta a una pregunta. O sea que hay que hacer solamente te dice cuán grave es la situación. O sea, la higiene de sueño tuya, tú la puedes valorar con este parámetro. Con esta polisomnografía. Ahora bien, hay otras preguntas que normalmente vienen. Doctor, ¿y por qué yo ronco? Entonces, ahí vamos a lo evidente y a lo no evidente. Si tú eres una persona con cuello corto, ancho, obeso, amante de la fritura, el bofe y el entresijo, entonces tú tienes mayor predisposición a roncar. Entonces la primera medida en ese caso es disminuir de peso. Si tienes alguna alteración nasal, eso hay que corregirlo, porque la nariz sabemos que no ocasiona ronquidos, pero la nariz los empeora. ¿Por qué? Porque si tú tienes un defecto nasal, el aire va a pasar con mayor presión, y al mayor presión, por efectos físicos, por el fenómeno, y ahora tengo que hablar de física del bachillerato, ¿verdad? Por el fenómeno de Bernoulli y el efecto de Venturi, tú vas a ver a mayor presión un mayor colapso de la vía aérea. Y entonces, pues evidentemente... Entonces tienes que corregir, si hay un problema nasal, tienes que corregir nariz. Y había un señor, que creo que fue la última llamada, que decía que él tenía desviación del tabique, que tenía las amígdalas, que tenía que operarse, en fin, o sea que ahí hay temas. Ahí hay varios temas, tú sabes. Entonces ahí uno decide, si el problema es evidente, que tú tienes unas amígdalas enormes, que parecen 2 enormes albóndigas, que tú tienes un paladar grueso y corto, tú sabes, ya eso. Ahora, tú roncas, eres delgado y no tienes una obstrucción que es evidente, que se pueda ver con los ojos de la cara, entonces en ese caso el médico opta por un estudio que se llama somnoendoscopía. La somnoendoscopía. ¿En qué consiste? En que en un sueño se simula un sueño fisiológico y se entra una camarita por la nariz. Y se observa lo que pasa con tu garganta cuando duermes. Entonces tú miras con los ojos de la cara y dices, mira, el problema es que la garganta se cierra de adelante hacia atrás. Okay. Pero simular un sueño fisiológico, ¿y cómo uno lo simula? El anestesiólogo. El anestesiólogo, ok. Sí, porque hay medicamentos y hay medicamentos. Okay. O sea, trata de un sueño suave que se parezca al sueño normal. Okay. ¿Por qué? Porque eso es importante, porque es diferente tú tener un ronquido porque la garganta se estreche de adelante hacia atrás, o sea, un colapso anteroposterior, o que la garganta se estreche a los lados, laterales. ¿Cuál es la diferencia? La diferencia es la solución quirúrgica que tú vas a tener. Okay. Por ejemplo, si tú tienes una fractura de fémur, al paciente tú no le vas a hacer una circuncisión. Entonces tú tienes que saber la cirugía exacta que tú vas a hacer. O sea, tú tienes que saber. Hay personas que tienen una epiglotis muy flácida, y la epiglotis, que es la valvulita que cierra la vía respiratoria cuando comemos comida, valga la redundancia. Si está muy flácida, entonces se echa para atrás y por eso se ronca. Entonces hay que saber cómo se comporta la vía aérea. Doctor, usted ha mencionado daños nasales, apnea obstructiva del sueño, sobrepeso, como condiciones que pueden estar relacionadas con el ronquido. ¿Qué otras condiciones de salud podrían causar esos ronquidos? Además de eso que ya usted mencionó. Edad. Uso de medicamentos que disminuyan el tono de los músculos.
el uso de relajantes musculares, alcohol, somníferos. Hay personas que roncan y tienen la maravillosa idea, oye, como yo ronco, yo me voy a tomar un medicamento para poder dormir mejor. Y lo que hace es que roncan más. Se empeora el ronquido porque el músculo se torna más blando. Y al tornarse más blando, ronca con mayor facilidad. ¿Y los fumadores? ¿Tiene alguna relación el ser fumador con los ronquidos? No necesariamente. Okay. El sexo. Hacen una sinergia. Evidentemente el que fuma tiene un daño en los vasos sanguíneos por el simple hecho de fumar. Y si a eso tú le agregas, ¿verdad? El roncar, que también causa daño por la adrenalina y por la falta de oxígeno, como que tú estuvieras embriagado por whisky y decides montar patines. El sexo, la relación familiar, también son factores de riesgo. O sea, el hecho de ser hombre, mujer, el hecho de ser familia de roncadores. Lo que pasa es que el hombre por arquitectura y diseño, el hombre tiene más músculo que la mujer. Okay. Y ronca más entonces. Entonces, por ese sentido, ronca más. Ok. Doctor, la relación entre ronquidos e infartos y enfermedades cerebrovasculares. Muchísimo. Bueno, parece cliché, pero en todos los programas siempre tú oyes esta frase. Interesante pregunta. Sí tiene mucha relación, mucha relación. ¿Por qué? Porque cuando roncamos es porque nuestra vía aérea es incapaz de manejar correctamente el flujo de aire que nos lleva a una adecuada oxigenación. Y eso trae como consecuencia que el vaso sanguíneo sufre. Además de que si ese mismo problema por orinar más de la cuenta, la sangre se hace más espesa. Y fíjate como yo me estoy yendo ahora por otro lugar de la misma apnea. O sea, la misma apnea te ocasiona deshidratación y te ocasiona, evidentemente, que la sangre esté más espesa. Entonces tú tienes una sangre más espesa, a mayor velocidad, en un vaso sanguíneo más pequeño. O sea, literalmente tú estás batiendo esa sangre y la formación de coágulos es más fácil que se produzca en ese esquema, en ese escenario. ¿En qué condiciones, doctor Deschamps, se produce la apnea del sueño? O sea, en el paciente que ronca, todo el paciente que ronca indefectiblemente, el roncador lo lleva a apnea del sueño. No, un paciente puede roncar y no tener apnea. Exacto. Pero todo el que tiene apnea ronca. Exacto. Ahora, ¿cómo se llega a la condición que se llama apnea del sueño? Es cuando durante tu sueño o durante el periodo que tú destinas a dormir, hay descensos en los niveles de oxígeno en la sangre, con una parada respiratoria. Eso se llama apnea hipopnea. O sea, el paciente tiene una parada respiratoria, deja de respirar por algunos... Deja de respirar y consecuentemente disminuye el nivel de oxígeno en sangre. ¿A qué nos lleva la apnea del sueño? A muchísimas cosas. Vamos a comenzar por lo más importante. Bueno, lo más importante es que te causa somnolencia. Eso te causa una deuda de sueño. O sea, tú te pasas el día entero cabeceando. No, y que te hace menos productivo. Porque las personas cuando no descansan adecuadamente no pueden generar ideas. Y eso, bueno, cuando tú hablas de apnea obstructiva del sueño, la gente habla de infartos, inclusive de problemas de disfunción eréctil, de perder ese sagrado miembro funcional, tú sabes. Bueno, con él encima. No que lo perdiste y se te quedó, no, con él encima. Entonces, la apnea... Pero la apnea te produce tantas cosas, incluyendo la pérdida de la creatividad y tu capacidad para trabajar. O sea, no solamente te afecta a nivel corporal, sino a nivel productivo como ente. Si tú manejas un vehículo, como por ejemplo un vehículo pesado, imagínate un patanista con apnea obstructiva del sueño. Con el arma que puede ser un camión en una vía pública. No, y que lo es. O sea, entonces, estamos hablando de un problema que genera no solamente una inquietud en el que la padece, sino que es un problema social. Bueno, yo creo que es el momento de irnos a una pausa, señor y director. Cuando regresemos seguimos hablando de los ronquidos y sobre todo de este camino que hemos iniciado en este momento, de los efectos que produce la apnea del sueño. Cátedra Médica, porque la salud merece respeto.